A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co robi Harry Potter w sali, kaje komunalny Kirchhoff i dlaczego Lavender Town to najlepszy plac do fajeru. Zapraszam! Siemanko, tutaj Erik i dzisiaj cisnemy dalej. Jesteśmy chyba w Krakowie, szukać informacji o moim fatrze. Odwiedzimy tutejszego liderka i obejrzymy, co za barany mieszkają w tym mieście. Tutaj jako srogo chałupa obejrzymy, co to jest. To jest off-ice building, czyli że lodu tutaj nie mają. Siemano, widziałaś cygarety mojego fatra? Nie, nie wiedziałam. No to jest twój fater. Pierunie, kredą w kubinie zapisać, że ktoś nie zna tu mojego fatra. Policjo, co ty tak stoisz przy tych sztokach? Opie, wiech jest zawarty, bo twój stary przerwnął w karty. Ja już to samo słyszał od cugów Goldenrod. Widzisz, kopie, jaki żeś jest znany, ale żebyś nie był sam stratny, to dostaniesz upgrade. To jest nasz produkt i nikaj go nie sprzedasz. Ale to kukniemy, co ten upgrade robi. Nie wiem, do jego Kamolowi obejrzymy, ale wątpię, bo on szybciej bez to pierogów nie będzie robił. Niby taki srogi budynek, a sam wszystko jest zawarte. Ty, ja chcę się przejechać cugiem. Opie, przecież nie masz stromu, nikaj, to jak ty chcesz się cugiem przejechać? Pierona zapomniał że jeszcze trzeba iść po ten akumulator. O Pierona, co to są 3 gymy, a nie 2 Pieruna, te co to jest? Co to ma być? Zaprosimy każdego do Fighting Dojo. Jakie jo, co ty godasz? Przecież mi tam nie było. Ło, hopie, a tu bida! Hopie, kurde te. To wygląda jak ta szopa, jak były te mućki, co z tymi frelami godą. Hopie, co to tak sam bidnie? Witaj, teraz ci pokażę Low Kinga. Tak jest karate mistrz, a nasz majster teraz kitro się we jaskiniach, bo nie zapłacił za sztrum. Ale przecież wy tu sam sztrumy nie macie. No bo od tego się właśnie zaczęło, że myśmy pierwsi przestali płacić i teraz żaden nie ma. Jak widzisz, komornik nam już wszystko zabrał. Jeruna, a co to jest? Focus Band, to tak jeszcze nie był na ich koncercie. Kaj oni grają? Tu nic nie pisze, Pieruna, co to mu być? Dobra, nic, idziemy tutaj do liderki. Sabrina, mistrzem psychiatryka. O Pieruna, co to ma być? Tu jest wszystko pozawierane. Skąd byście sam wzięli inżyniera? To w ogóle tutaj nie ma tej drzwi. Hopie, Józek mógł być Assassin's Creed, że mam skakać bez tej ściany. Witaj, słuchaj, bo tu my się teleportujemy. O nie, ja już znam jednego, co mnie rozteleportował w lidze i ja już drugi raz tej gorzoły nie tkna. Nie no, tu po prostu taki dźwig cię bierze na wierch i cię spuszcza do jednej ze 9 komnat. Jakich komnat, co ty fanzolisz? To nie Harry Potter, ty. Opie, a widzisz moje bryle? Ty uważaj, bo cię zaraz Hedwigą postrasza. Jak na ciebie kuką, to ty prędzej masz w galotach parszywka. No dobra, idziemy. O kurde, co to było? Jacek jest sam przy ścianie, o nie. Dobra, widzę, że to są sam psychiczni. Do Michałka jademy z nim. Witaj, co tu sam robisz? Ty, ja idę do liderki. To nie ma żadnej liderki, hopie? Ja próbowałam stąd wyjść 4 razy, ale Gerda mi nie pozwoliła. Jaku Gerda? No ta, co stoi obok mnie. Cicho, Gerda. Tutaj stąd już nie wyleziesz. O nie, to jest ta z Bebok City, pierunę. Nie, żadne beboki nie tańcują. Dziś jest medium Rebeka, ja? Jocha, to jak ja cię pokonam, to będziesz nazot Row. O nie, świnioki znowu, no nie. To jest mój świniok, Co ty masz mojego świnioka? Nie no, ja mam świnioka normalnie, O ty pierunie, co to jest za zgapianie? A świnioki tańcują. Nie, nawet nie zaczynaj mi tego śpiewać. O nie, Jostonida. Pierun, tu nikogo nie ma, Halo, jak się stąd wyłazi, Skończ tańcować, chłopie, co cię tak telepie, Pieruna, może to są izolatki? Ło, Pieruna, Józef sam w los do szpitala we Toszku, a żaden mnie nie zaciągał. O nie, no, powiem ci, Erik, ty to masz pomysły. Kolejna świetna sala. Chłopie, jak stąd wyleź? Hopie, ja nie wiem, ostatnio Zech był w tym Fighting Jodo. Zgasili mi sztrum i Zech się tu znalazł i siedza tak od tygodnia. A ty jest psychiczny Jared, ja? Ale tyś nie jest Red. Red to siedzi podobno we Srebrnej Górze. Chociaż teraz to się chyba Sucha Góra nazywa. O czym ty fanzolisz? Ale czemu ty sam w piżamie siedzisz, Chłopie, żeś wyglądał jak pajac i żeś przyprowadził drugiego pajaca, Nie no, to są jakieś jaja, Pieruna. Najpierw pajaca, teraz mi jaja pokazujesz. Chłopie, jak ja to potem na YouTubie puszcza. Przecież to od razu mi zdejmą. Jakoś cenzura będę musiał dojść, no nie mogę, no. Dobra, hopie, i tak żeś jest bardziej umoczony ode mnie, bo ty żeś tu przylos z własnej woli. O nie, znowu ta stara uma. Chłopie, jak stąd wyleźć? No nie, kolejny w piżamie. Franklin, ja uwielbiam te baje ze Franklinem.
Jako baja mi teraz opowiesz. Chłopie, że mi unkla ze wuncem i łyżką pokazał, ja? No to fest fajno baja. Te godą do ciebie te. A, tyś tu je, pierunie. Tyś cię nie widział. Te chłopie, ale myśmy przed chwilą szpil stoczyli te. Co? Kiedy? O pieruna. O, po. Nie, to się nie dzieje, pieruna, to się nie dzieje. Ja tu, ja nie wiem. Ja się zastanawiam, kto je bardziej głupi. Ci, co są w tej izbie, czy ci, co są na zewnątrz, bo po prostu jest ten sam poziom. Żeś mi hipopotama dał te. O nie, na to domy forfitra. A teraz rubego żeś mi dał, no to fajnie. Jada sama, po autobanie. Kaj to autobana, dziocha, ty nie ma tu żadnej autobanu, ty jej no cuk te. Co oni fanzolą? Pieruna, w końcu jak do niej dolos. A, wiedziałeś, że przyjdziesz. Popy jest jak jest wróżka, ja już wszystko widzę. Ja? To powiedz, jak mojemu patrowi wzrośnie ZUS o wiele. Nie, na tego najstarsi górale nawet nie wiedzą. Ja wiedziałem, bo wy się zawsze na tym samym pytaniu wywalocie. Ja już 3 lata temu wiedziałam, że ty tu będziesz. Jocha, 3 lata temu ty ci lyki zmienili. I dawaj, pokaż co umiesz. Ty, no fajno, że jest dziocha te, ale tak wyglądasz tak jak kelnerka, albo jakbyś miała startować do kręgli. A Jazdek już był w jednej kręgielni. O, Kitek. Ty z mą kotka. A to cyk, hałok, hehe. Te kot ci się trochę fajczy, wiesz? Ja mam wrażenie, że te pajace to są lekarze od was, wiesz? Tylko byście ich pochytali do bali i teraz już w ogóle nie umiecie stąd wyleźć. Dobra, nowy Kitek, łozwal go. O pieruna, co to jest dziołcha? On wygląda jak mój upa w niedzielę, jak nie dostał rosołu. Jest tak lotą z 2 łychami. On wygląda jak górnik, co wrócił z roboty, ale się jeszcze nie umył. Włazi do chałupy i pyta się, kaje łobiot. Dobra, forfiter, zeżrij go. Twoja moc jest sroga jak cygareta twojego starego. Ja mam nadzieję, że ty go dożył w biznesie, ja? Też. Jocha, dawaj ta odznaka i wychodza stąd, bo samo wyjście to mi zajmie tu z jakieś 500 lot. Powiem ci coś w tajemnicy? Ten hop przy wyjściu to nie jest Harry Potter. No ja wiem, bo to od razu tak poznał, że to Malfoy. Pieruna... Nie no, jeszcze z 3 teleporty i się zżygą, no nie no. To najgłupszy Hogwart w jakich był. Te, ci coś? Jeden z rudych bliźniaków umrze. A? Nie, nic, ciś. O pieruna już jest po ćmoku, te. Nie mają już strom, oni cyganią. Nie, oni specjalnie cisną na taryfa nocno, żeby mniej płacić, te. Pieruna 10 zł im szkoda, te. No dobra, to pójdziemy na prawo. Obejrzymy, co tu będzie. Tu jest zawarte. No widzę, pierunie. Siemano, jesteśmy Federacją Kanto, ale my cisnemy ino na kołach. Na jakich kołach? To są motocykle, a nie koła te. To ty jest Biker Dwayne, ja? A jak ci trochę pomieszać te literki, to będziesz się nazywał Biker Dywan. Czyli będę ci go dał Loifer. No nie, ta capiąco kula mi wywalasz te. A sorry, już ci nie będę zaczepił. Ale co innego mego kamraty. O, fajnie, nagrzewasz do bradrury. Jakieś motocykle mnie zaatakowały, co to mu być? Cześć, pokazać ci moje magnesy? Co wy macie z tej magnesami, te? Opie, nie ocenił mnie, ale jak ty tak w krzokach siedzisz po ćmoku, to te hopy z motocyklami coś ci zrobią. Ty się nazywasz Super Dirt Sam. No i widać, że się sam. To już lepiej jakbyś z kimś siedział. O pieruna, żeś tu jest naszego, to ja już wiem czemu ty w krzakach siedzisz. O jeruna, hopie. Pieruna, piątek wieczór, jak jest głupi, ja w piątek po ćmoku zaczepiam ludzi i się nie dziwię, że oni mi żygają, nie? O Jezu. Jezu, hopie te. Nie modo godzina, ty jest już porobione, ja? Hopie, sorry, bo Zaktara był na imprezie tutaj niedaleko, bo był kawalerski mojego starego. Te jak kawalerski twojego starego? Ja, bo mój fater robi rekonstrukcję tego wydarzenia co roku. No to musiała być rzeczywiście sroga izba. No nie, teraz jest Super Nerd Tom, a Kaje Jerry. No ten mi magnesy pokazuje, a nie żygi, pieruna. O, widać, że się dobry. Widziałeś może mojego synka? Bo się po fajerze zgubił. Tam na wierchu już stoi żygo, wiesz? Te potrzymaj mu Harry, bo mu trochę za długie. No dobra, idziemy. Pieruna, ty co to za muzyka, te? Jak te nerdy sam tu były na fajerze, no to naprawdę musiało być grubo. Żebych ja się bawił przy takiej muzyce, to ja bych musiał, nie wiem, ciągać sól z Leborsteinu. Pieruna. Witaj w naszym radiu, które nie działa. Nie wiem, to świetnie, naprawdę polecam. A ty co tu sam robisz? 8, 9, 10 szukam. Nie. No nie godę, że wy się tu w chowanego bawicie, no proszę was. Nie, my się nie bawimy w chowanego.
Tylko nam sam elektrownia padła i odliczamy, kiedy zacznie działać. No to na pewno wam pomoże fest. Cześć, to ja, Alan. Mam coś fajnego dla ciebie. Te Alany cię fest lubię, nie? Ale słuchaj, jak jutro o 5 rano, jak ci przyjdzie kawaleria do chaty, to pamiętaj, że to nie Józef dzwonił na psy. Co? Nie, nic nara. Nie no, fajnie, elegancko tu sam. Piękna impreza, biba. Tu była ta biba, ja? Te przecież to są nagrobki te. To co, wy macie Kirchhoff sam w izbie, te we środku? Przecież to wam zgnije te. Z czego ty masz fundamenty te? Witaj. Tu upamiętnamy nasze zmarłe Pokemony. Ale przecież one mdleją, a nie umierają. Przecież się je do Poké Center daje, ja? No odkąd Sztrom walnął, to Pokéceter nie działa. Co ty godasz? Przecież Józef przed chwilą był. Jakżeś był? To Sztrom już nie? Sztrum je cały czas, tylko wyście są tak sam pazerni, że ino na taryfie nocnej, ja? I tyle Pokemonów kojfu przez was, ja? Nie, ja żartuję, to są po prostu pamiątki, wiesz? Nie, ja wychodzę stąd. O nie, koniec, dziękuję. Nic, hopy i frele, to by było na tyle. Józef się cieszył, że w Lozek do jakiegoś miasta kaj można pofajrować, ale widzę, że tu się nie do. Jedyne co Zech się dowiedział to, że wszyscy znają mojego fatra, czyli nic nowego. W następnym odcinku zdobędziemy kolejne odznaki, ale jak spotkam mojego fatra, to się go zapytam, co mu sam szczeliło do łba, żeby sam tu przyleźć, kaj masz w izbie albo wariatkowo, kaj nie można wyleźć, albo hopy mają Kirchhoff we chałupie. Dzięki, żeście byli, dajcie subskrypcja, szłapa w górę i komentarz. I do następnego, na razie.